Ukiorpassuarni nunatsinni sullissisuunikuulluni soraarninngortarneq nalinginnaavoq. Nunatsinni soraarninngornikut 4697-iupput. Taakkununngalu ilaavoq ukiorpassuarni sygeplejerskisut sulisimasoq Rosa Maria Elsner. Rosa Maria, tikilluarit. Qujanaq. Nuunu kaffisoqatigalugu aallartippoq, isiginnaarluarisi. Rosa Maria Elsner, 70-inik ukioqarputit, 1977-imi niviarsiatut naammassivutit, ernittaqarputit, paneqarputit. Ukiorpassuarnilu puigortunngortunik aamma sullissinikuullutit. Imminut qanoq ilisaritissinnaavit? Immaqa uanga allaanerulaarama. Uanga malussarittuullungalu soqutigisakka amerlasoorujussuupput. Uanga alapernaattoq aamma uanga inuit allat isigisarpakka. Paasiniarlugu sooq taamatut pissuseqartartut. Så inuk oqaluppallaanngilanga, kisianni isiginnaannginnartarpunga taavalu qamuuna naliliisarpunga. Kisianni tassa nuannarisakka utoqqaat, utoqqannguasiit. Utoqqaat uannut oqalupput. Kimulluunniit oqalupput kisianni inuit siutaasumiittarnerpat. Tusarnaarneqartariaqarput utoqqaat imartorujorujorujussuupput aamma ilinniarsinnaavugut. Utoqqaat uanga ilinniarfigisorujorujorujussuuakka aamma atortarpakka ulluinnarni soorlu inuusunnerusut oqaloqatigisagaangakkit. Taava eqqaasarpakka utoqqartagut oqaasii. Aamma ukua uanga nuannarisorujussuuakka angalasarneq taamani kalaallit suli iluamik angalasarneq atornagu uanga 77-imi sygeplejerskimik naammassereerlunga nunarsuarput angalavara, imaattoq nunat 60 missaanni tikippakka. Aamma taanna nuanneqaaq, eqqaamavara Jerusalemimiillunga naapitara kalaaleq. Nå. Immitsinnut pissikkatta nuannaangaaratta sapaatip akunnersuaq iluitsoq qimanngilagut. Imaattungaaratta, nuannisangaaratta. Qiviullugu tikillugu eqqaamanngilara kinaassuseq. Atsialuunniit eqqaamanngilara. Kisianni eqqaasarpara. Ukiut 70-it matuma siorna sumi inunngorpit? Decembarip aappaani 1954-imi inunngorpunga Upernavimmi. Upernavimmi anaanaga oqaluttuarisarpaa nallisarnani kisianni imminut eqqumiigivoq. Så decembarip aappaani taartorujussuaq Upernavimmi apputikkut sisulluni anaanaga napparsimavimmut erniartorpoq. Sunaaffami ernisussimasoq kisianni malunnarpiarnani. Alaa, erningajappunga silami napparsimaviup silataani. Iserpunga imaattumik skadestuemut niaqoraanillareertoq. Ilaqutariillusi kikkuuvisi qatanngutigiit? Qatannguteqarpunga angutit pingasut. Ataaseq Danmarkimiippoq, kunstmaleriuvoq. Taavalu Eivind Jørgenga tungujortumik qanittuararsuuvoq. Nukarlersarput Danmarkimi najugaqarpoq aamma. Qallunaamik ataataqarputit, ja, kalaallimillu anaanaqarlutit. Taamani 50-ikkunni qanoq ippa? Ataataga kalaallinut qanittuararsuuvoq. Uanga aamma ataataga apersortaraluarakku eqqaamanngilaa ataataga avissaartartut kalaallit qallunaallu. Taamani kammagiittorujussuupput. Ikioqatigiittorujussuupput, piniaqatigiittarput, suna tamaat avittarpaa, kamattoqarneq ajorpoq aamma, ataataga eqqaamanngilaa soorunalimi naalagarsuaqartarpoq kisianni, ataasiakkuutaat massakkut hundredeuunngitsut taamani immaqa ataaseq marluk. Så inuuneq taamani allaaqqaarooq assorsuaq eqqissisimanarnerullunilu. Ataataga ullutsinni uumassagaluarpat, aliasorujussuassagaluarpoq. Qallunaallu kalaallillu avissaartinneqarmata taamatut. Nalunngilara soorunalumi pisimasut alianaqaat. Kisianni isumaqarpunga aamma massakkut nuannernerusumik pissuseqartariaqartugut immitsinnut tikilluta tamatta. Taanna uanga sorsuutigilaartarpara arlaannik ajorinnittut oqapallattarpunga soorlu taamatut, nuannarinngilara uanga taamatut avissaartinneqartugut. Uagut ilaqutariippugut tamatta, pisariaqanngilaq kamaattarneq taamatut. Uanga ilaqutakka affaat Danmarkimiipput, affaat nunatsinniipput. Så isumaqarpunga kalaalerparujorujussuit tamaani aamma qallunaarpassuit aamma taamatut uattut misigisut. Tassa imanna misiginikuunngilatit meeraaninni una affaavoq? Misiginikuunngilara. Immaqa oqarsinnaavunga nunatsinni misiginikuunngilara kisianni ajoraluartumik Danmarkimi assorsuaq uumigineqarama, Vium Skolemi taamani atuarpunga tredje klasse, sjette klassilu. Taava tassani pualasuullunga, kalaaliullunga, kingutikka bøjleqarlutik. Taavalu nujakka ittangasorujussuit. Assorujorujussuaq alutorineqartarsimavunga. Nujakka nusullugit isummillunga. Imminnut isigeriaasera innarlerneqartorujussuuvoq taamani eqqaamavara. Oqaatigineq ajorpakka anaanakkunnut tassami suliaqareerami ila eqqarsanngilanga taamatut, kisianni aallaraangatta nunatsinnut nuannaarujorujussuartarpunga. Taava sjette klasse aamma tassa aallarteqqittarpoq kisianni qaangiuttarput. Så imaanngilaq kalaallillu qallunaallu maluginngikkiga. Aamma malugisarpara meeraallunga Danmarkimi kalaaliuvunga. Nunatsinni maani tassa ajoraluartumik tassa avissaariartorpugut. Tassani anaana, eller hvad hedder det, nunatsinni qallunaajuvunga. Aamma taamani kalaallisut oqalussinnaannginnama. Aatsaat 20-ni ukioqareerlunga aatsaat ilinniarpakka kalaallit oqaasii. Suli oqarluttorujuuvunga. Soormita kalaallisut oqalussinnaanikuupput? Tassami ataataga pingaartikkamikku ilinniarneq. Allatut ajornaqaaq, uagutsinni qallunaatuinnaq oqalussuugut. Aamma anaanaga nutserisuugami, qallunaatut pikkorittorujuugami. Taavalu taamani atuarfik avissaarneqartarami qallunaallu kalaallillu, uanga qallunaat imaattuanik atuartuuvunga. Så ilikkanngilagut, kammalaateqarpugut qallunaat. Så tikippunga nunatsinnut Danmarkimi atuareerlunga kalaallisut oqalussinnaananga. Meeraanerni sumi illoqarfinni najugaqarpisi? Illoqarfik amerlanerit najorpagut. Ilaannikkut ukiut ataasiinnaq najortarpagut illoqarfik, taava ilaannikkut ukiut affaannaa. Taava nuutitaaqqippoq ataatama. Ataata sulerisuuvoq? Taama niuertuuvoq. Så nutsertitaqattaartarpoq tjenestemandimik. Ja. Ja. Illoqarfiit sorliimita puigikkiunnikuuigit? Qaanaami imaattornerup, soorlu itertutut ittunga, eqqaamasakka siulliit Qaanaaminngaanniit meeraallunga tupinnartorpassuit. Kisianni oqartoqarsinnaanngilaq. Jo, oqartoqarsinnaavoq Kujataa allaaneruvoq. Ja. Avannaa qiianartarnermik, taartarnermik. Imaattoq Kujataa qorsuuvoq. Kiannerulaarpoq. Så uannut immaqa oqarsinnaavunga Kujataa tulluarnerusoq. Kimut atanerpaanikuuit, qaninnerpaanikuuit? Soorlu alliartornitsinni soorlu assersuutigalugu aanatsinnut, anaanatsinnut, ataatatsinnut immaqa. Uanga ataataga qanittuararsuuvoq ila, tassami nukappiaraq pingasut anaanaga taakkua samminerusaramikkit. Taava ataataga uanga. Så uanga ataataga, ja, fars pige, ja, soorlu taamatut oqartartut. Kisianni taamani meeraavunga nutsertaqattaartarnermik kammalaatinik, eqqaamanngilara kammalaateqarnikuullunga taamani. Kammalaateqartarpunga kisianni sivikitsuinnarmik. Nuanniseruttorlunga itseerneq unikkaangami tassa taava aallassuugut. Anaanaga oqartarpoq uummaa qujakuloortarniaritsi nunatta tamaat najornikuuat, takunikuuatit nunaqarfik tamaavimmik kina alla taamatut misigisaqartarpaa. Kisianni oqarfigisarpara naamik, anatta taamaattuunngilaq, taamatut nutsertaqattaarluni nutaajulluni atuarfimmi klassimi iika nutaaq. Taanna imaannaanngitsorujussuuvoq. Qatanngutikka tamarmik aamma taamatut oqalupput. Toqqissisimananngilaq. Immaqa aamma taamaammat qatanngutigiillusi atalluarpusi. Atalluartorujuuvugut. Ja. Ja. Qujanartumik qatanngutiga maani Nuummi qatanngutiga aajuna immaqa 30 meter. Taavalu paniga qulaani ernutakkalu uanga ataani. Så qanittuararsuuvugut maani iluareqaarput. Aamma anaanarput kalittarparput. Imaanngilaq qimarruusaannarlugu Nanortalimmi nuuliartugut. Nassarparput taamatut oqartoqarsinnaappat. Anaanaqarneq nalugu ila tassami. Anaanaqartariaqarpugummi tamatta. Aamma Tupaarnaq ningioqarnermik. Så, ja. Rosa Maria, nammineersinnaanernut qanoq ilinniarnikuuit, immaqa qanoq perorsarneqarnikuuit? Uanga nammineertorujuugama tassami nukappiaqqat pingasullu alliartoqatigiikkatta, uanga misigisarpunga kisermaalaarlunga tassami allaanerulaarama uanga, uanga malussarittuugama uanga naluara maani oqassanerlunga kisianni tassa isigisaqarpunga inuit allat takusinnaanngisaannik. Qanga isumaqaraluarpunga tassa kikkut tamarmik isigisartut uattutut kisianni sunaaffa taamaanngitsoq. Kisianni misigisarpunga kisimiittarlunga. Imaanngilaq qamuuna aliasullunga. Taamaattoqanngilaq kisianni kisimiittorujuuvunga uanga meeraaninni taavalu aamma, utoqqatserpunga qanormaa aperiviuk? Nammineersinnaanermut. Aa, taanna. Tassa 12 13-inik ukioqarlunga kostskolimut Danmarkimut atuarfia, eller hvad hedder det? Atuariarputit? Atuariarpunga. Aamma tassani nammineertorujussuuvugut, 13-iinnarnik ukioqarluta, suna tamaat nammineertariaqaratsigu imaanngilaq anaana ataata ikioraatigut. Taamani anaanakkut Ittoqqortoormiunut najugaqarput, pissarsiarineqarsinnaanngilaq imaannaanngilaq aamma tikinneqarsinnaanngillat imaanna. Tassava ilikkarparput namminersorneq aamma, isumaqarpunga, uanga inunngortunga namminersortorujussuullunga tassami uanga iluarivallaanngilakka pequsaqattaarneq, tassami imaaliussuutit, imaaliussuutit, imaaliussuutit. Taanna uanga iluarivinngilara. Taamaattoqarsinnaavunga. Rose Maria, 1977-imi sygeplejerskinngorputit, niviarsianngorputit. Soormita una ilinniagaq qinersimagit? Oqarsinnaavunga uanga nakorsap allatsianut. Ataatama oqarpunga uanga nakorsap allatsianunngorniarpunga nakorsami ueqarniassagama. Taava inuunera naallugu sulissanngilanga. Ataataga illartorujuuvoq oqarluni: Nej, nej. Sygeplejerskinngorniarputit illit. Nå, allaternaqaaq, sygeplejerskimut aallarpunga 74-imi. 18-inik ukioqarlunga aamma sunaaffami taama nuannertigisoq. Inulerilluni sunaaffa uanga, qanoq oqassuunga, min hylde, eller? Tassa inulerineq eqqaavat, inulerineruna sunartaa ilinnut immaqa oqarsinnaavunga pilluarnermut tunisisartoq. Ja. Qanga isumaqartarpunga uanga. Uanga immaqa asaneqarpallaanngilanga. Taamatut misigisarsimagama. Kisianni utoqqaliartorlunga paasivara qanoq eqqumiitsigisoq. Inuit tunisisorujorujorujussuupput. Uangaana tigunaajuleraluariga. Kisianni kikkulluunniit tunisisarput annertuumik. Aamma massakkut tigusisinnaalluni taamatut nuanneqaaq. Så inulerisuuvunga taamani malugereerlugu, wow, imaattortorujuuvoq. Ikiorsinnaallugu, nuannisartillugu, inuuneq oqinnerusoq atorsinnaanngulerlugu taanna ikiugara aamma uannut isiginera uannut qujamasunnaqaaq. Ja. Tassa aamma inuunerpit ilaanni ukiut marluk matuma siorna atuakkiorputit marlunnik puigortunngortunik inuunivillu nilu sivisoorujussuarmik aamma puigortunngortunik sullissillutit. Soormita taakku sullinnissaat soqutigisimavit? Paasigakku nunatsinni amerliartortut. Taavalu nalornineqarlutik, paatsoorneqarlutik, inuuneq nuanniittorujussuaq atoraa puigortunngortut. Kamattaqattaarlutik, qiasaqattaarlutik, aliasuttaqattaarlutik, paasineqannginnermik. Taava tassani aliangerpunga naamik. Ikiorneqartariaqarput. Uanga aamma naluakka taamani puigortunngorneq nappaasoq sunaasoq. Kisianni atuakka immaqa 20 atuarpakka. Danmarkimut ukiorsuaq iluitsoq Demenscenter Nørrebromi tassani sulivunga paaserusullugu susoqartoruna sulisorlu puigortunngortullu. Taava tassani marsertaqattaarlunga tassani paasivara sukkununa taanna sulisoq eqqunngitsuliortoq. Malunnarneq ajoramik, oqarsinnaannginnami ukua puigortunngortut. Sorpassuit ilikkarpakka aamma, Paasivara attaveqaqatigiinneq puigortunngortumullu aporfeqartorujussuaq, nalulertarpaa sulisut suna imaattoq, suna eqqartussagaa, taava eqqarsarpunga, naa, sanasariaqarpunga kalaallinut ilisarnartoq ulluinnarni assit. Taavalu assit tamarmik oqaluttuaapput tassami soorlu kissarsuuterujussuaq qanganisaq 40-kkunni. Taakkua uanga eqqaamavakka, takugaangatsigit taava oqartoqarsinnaavoq, naa, aananga eqqaasarpara ullaaralaak ikittarpaa saleriarlugu. Taavalu iganeq aallartisoq soorlu taamatut. Taava puigortunngortut ilanngukkumaarput eqqaamasaqarunik. Eqqaamasaqanngikkunik ajunngilaq. Una aamma pingaartuugami ilaa nakkartinnaveersaarlugu. Inuttaa nalunngilaa immaqa eqqaamasariaqaraa eqqaamasinnaanagulu. Taava qamuuna annikilliortarput. Så ukua atuakkat tassa taamatut ikiuisarsinnaapput attaveqaqatigiinnermut. Rosa Maria Elsner, atit Googlemut ikkit allakkaanni tassa puigortunngortunik nuisarputit amerlasoorujorujussuarnik. Misigisimavit tassa taanna sulininni illit immikkuullarissutiginikuullugu? Isumaqarpunga avungarujussuaq imminut pisissanngilanga, kisianni isumaqarpunga ikittunnguusugut maani nunatsinni ilisimasaqartut puigortunngortut. Kisianni amerlanerit ilisimasaqaraluartut akornanni sulinnginnami. Tassa taanna ajuusaarnaraluartoq. Illit ilisimasatit aamma allanut tunniunissaa qanoq pingaartitsigivit? Taava pingaarnerpaajuvoq. Tassa sineriammi angalaartoqattaarpunga illoqarfiit nunatsinni tamarmik pingasoriarlugu tikinnikuuakka puigortunngornermi kursertitsillunga. Rosa Maria, aallartikkattali eqqaallattaagaluarpat, kisianni una aamma apeqqutigerusuppara, tarnernik isiginnissinnaanerit eqqaalaarpat, taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa meeraavunga taamatut isigisaqarlunga. Aamma imaanngilaq ersiginikuuginnga. Oqarsinnaavunga meeraaraallunga ersiginngilakka, kisianni alliartorlunga ersigisorujuuakka. Nilliaatigalugu ilaanni qimaasarpunga. Kisianni misigivunga atorfissaqartinneqarlunga pavaninngaanniit, så oqarpunga ajunngilaq, tunniuppunga, tiguniarsinga, atorfissaqartikkussinga, tassa takanna. Så taamani taamatut aliagerama, sorpassuit imaattulerami, nuikaalerami aamma isumaqarpunga uanga inuunerigiga taanna, imaakkami aqqusinersuara sunaasoq naluleraluarakku. Taavalu misigisarama imminut ajoralunga, tassami imminut asananga, naleqarnanga, tassa misigisakka inuusuttuaraallunga. Taavalu strøgikkut soorlu ingerlallunga eqqaamavara ullut ilaa anaanaga ilagigakku tununni oqartoqarpoq: Haa, inga takuiuk, bad. Taava anaanaga assut annilaarami oqarpunga: Ajunngilaq, ana. Taava sunaaffa pineqartunga uanga. Eqqarsarpunga ukiut immaqa marluk pingasut qaangiuttut Danmarkiliarpunga imminut suliariniarlunga. Eqqarsarama naamik, ajorpoq. Taava ilikkarpara taanna uanga imminneq isumara uannut, isigeriaasera uannut. Taanna imaattortarpara, takutittarpara inunnik allanut. Så imminut nuannarinngikkuma, okay. Taava inuit allat aamma nuannarinavianngilaannga. Så ukioq affaq tarrarsuutikkut ullaakkut unnukkullu oqartarpunga: Wow! Kusanangaaravit, asavakkit. Taavalu ukioq affaq qaangiummat pinnga upperileramikku, kaa, silarsuaq allanngorpoq. Misigivunga ataqqineqarlunga, nuannarineqarlunga, ukua ajorinnittut oqaatsit tusanngisaannarpakka. Aamma ikiorneqartuarpunga, bussimi ikissagaangama inuinik kujuttarfik inginniassagama. Sorsorparujorujorujorujussuit allanngorput taamani imminnut nuannarilerlungalu misigigama naleqartorujussuullunga. Taanna upperisorujuuara kinaluunniit inuk naleqartorujuuvoq. Taakkununnga imminut ineqarpoq uanga imminut taamaattarpunga, imminut ilaanni naleqanngitsutut isigisarpunga. Tassani killikkaanni qanoq iligisuugut? Taamatut uanga taanna atorpara tarrakkut, tarrarsuutikkut imminnut imaattorlunga, oqaluttaqattaarlunga, kisianni aamma imminut suliarisorujuuvunga, qanga suna tamaat angalaartarpara ujaasillunga. Taavalu naluara suna ujarlugu. Kisianni ukiup ingerlanerani 50 sinnereerikkatallugit paasivara, naa, naa. Silataaniinngillat suna tamaat qamuuna iluaniippoq. Så taqqamunnarama kursuserama Danmarkimi 2007-imi. Indianeri, Apache indianer. Taava taamani 160-aavugut kursusertugut amerlasoorujorujussuuvugut. Taava kursus naaliivissoq oqarfigigamitigut natermut innassasugut taava tusarnaassavarput. Taava imaaliussuugut uanganaasi madrasserpassuit nassaarlugit. Iluamik imaattorniassagama. Taava oqarpoq uumatissinnut iseritsi. Uangalu kasuttoraluarama: Hallo! Ammarsinnaanngilaq uumatera. Qamuuna assorujorujussuaq aliasulerama. Sooruna uanga uumatiga ammarsinnaanngitsoq. Taamatut oqarama ilunnut isigigama ammarami, qanoq oqassallugu naluara, kisianni fjernsynimi immaqa takusarparput Avatarsuarminngaanneersut galakser. Assigiinngitsunik qalipaatillit imaaliortut. Taama ittorujorujorujorujussuaq. Taavalu nusutsikkama qummut imaattorpunga. Inuit qaamasut, lysvæsener, akornanniilerpunga. Ingerlaannaq paasigakku sumiillunga, qilammiippunga. Så imminut miloriukkama pallorlunga natermut, natiunngilaq kissunaagaluarnerput. Taava oqarfigitippunga nikorfassallunga. Taava taanna arnaq angutaavorluunniit naluara oqarfigivaanga maani nunatsinni suna pillugu inissinneqartunga aamma sunaana siunnertarigiga. Maani tassa oqaluttuartorujussuupput. Aamma misigivunga uanga sivisoorujussuarmi tappavaniittunga. Kisianni tusaavara aamma taanna indianerit aggeqqugaatigut, uteqqugaatigut, allatut ajornaqaaq qimappakka. Taava inuunera tamaat allanngorpoq. Toqu, toqu. Qanga ersigisorujorujorujussuuara, naa for søren. Kisianni naamik. Ersiunnaarpunga aamma paasivara toqoqanngilaq. Inuit toqusinnaanngillat, jo, timaa toqusinnaavoq. Kisianni Taarneqarpugut, anersaaqarpugut, imaattumik allamik angallarsimaffeqartoq. Taanna eqqissiallannartorujussuuvoq. Aamma misiginikuullugu qamuuna pigalugu. Ja. Taanna immaqa meeraanerniit tarninik isigisinnaanerit, unalu kursusernerit, qanuunerput immaqa imminut aamma naapipput. Tassami ammaraminga taanna initiaanera. Ammartinneqartariaqarama, matuallaarsimagama misigisakka meeraanini immaqa pisuullutik. Kisianni taakkua tamarmik piiarpaat tassa værsgo imaattorpaamik. Aamma massakkut inuunera mediteeriisarpunga aamma maanga pingasunngornikkut uanni mediteeriisarpugut, tassani uannut pingaartorujussuuvoq aamma inuit allat naluara oqarsinnaasut siumut aallarsinnaasut kisianni ineriartorneq allaanerulaartoq immaqa ilaa, pingaartillugu. Rosa Maria, tarnerit immaqa uterfigeqqeriaratsigit assersuuteqarsinnaavit soorlu qanoq isigisinnaatigiviuk? Isigivakka. Aamma ajunngilaq. Ajoqutaanngillat. Nammineq inuuneqarput. Eqqaamavara qanga illoqarfimmi immaqa taasanngilara suna illoqarfik. Imaattumik kursertitsiartorlunga. Ullaakkut taava arfininngornikkut qulaaluanut. Kasuttoraluarama nipeqangaarami taqqamani ammaaneqarnangalu. Kiisami taanna matuersaatilik takkuppoq. Oqarpunga tupinnaqaaq ammaaneqanngitsunga inuppassuit taqqama. Isigigaminga matuersaat tunniukkamikku. Arpalluni qimaavoq. Taava ammarakku uuma tupinnaqaaq. Inuuneq allarujorujussuaq ingerlanneqarpoq immaqa 1700-kkunni. Inupparujorujussuit gangikkut angalaartaqattaarput. Ilaannikkut uannut soorlu Harry Potterkut tamakkua tupinnartut. Taavalu oqalupput imatut paasinanngillat. Takuinngilaanga aamma nammineertorujuupput. Aamma taamaappoq uagutsinni soorlu sumi tamaaniipput aamma ajoqutaanngillat uannut. Aatsaat nikorfallutik isigileraangamitigut. Taava kamattarpunga. Oqarlunga naa illit qullimut ingerlaniarit. Taamatut isigissanngilarma uanga. Så taanna imaattortorujuuvoq tassami. Ja. Kalaallit uagut kulturerivarput. Aliortualersuersaaneq nuannarisorujussuarput. Uanga nammineerlunga nunarparujussuarniinnikuuvunga. Kisianni taamatut aliortualersaarteqarneq ajorpoq. Kalaallisullu. Kalaallit uagut tarninik soqutiginninnerput suminngaanneersorivit? Isumaqarpunga pinngortitamut qanikkatta. Tassa taanna makkua Qaqortumi amillit. Puigoramikku pinngortitarujussuaq. Tassani qaninngikkunik taava niaquniiginnassapput. Aliangerlutik niaqukkut. Taavalu uagut avatangiisit tassami tamakkua soqutigalugit uumatinniittarpugut. Taava tassanngaannaq aliangertarpugut. Tassa taanna assigiinngissutaat. Rosa Maria oqaatigivat nunarsuarmi angalarujussuarnikuullutit. Nunat aajuna Ruslandi ilivara aamma Itilleq. Nuna Ruslandi ilinnut qanoq isumaqarpa? Ruslandi qanoq oqassanerpunga uanga qanga Rusland soqutigivallaanngikkaluarpara. Kisianni aappaatigut nunarujorujorujussuuvoq aamma isumaqarpunga takuneqartariaqartoq inuit oqaluttorujussuuvoq russit. Qanoq ittuusut. Så bestillivunga billetsimik sygeplejerske alla maani nunatsinniinnikoq ilagalugu. Så Ruslandi angalavarput. Moskvamiillunga gå inuiannut. Kisianni allamiilluni nuanneq. Ammasut inuit nuannersut. Tassa Ruslandi immikkut inissippara. Panippit oqaatigami aamma Ruslandi nuannarisariga oqaluttuarissallugu. Aamma allani nunani angalasarnikuuvutit Israeli. Aamma immikkut uumatinni inissisimasoq paasivara. Angalaneruna sukkut tunniussisarpit? Angalaneq, inuit alla inuunera takorusuttarakku. Uanga angalasarpunga turistit angalaffiat taakkua soqutigineq ajorpakka. Soorlu Thailandimi qaqqarsuarmi. Qaqqarsuarmi imaattorakku najorpakka karelere qaamassuaq iluitsoq. Nuna inoqqaavisa. Tassaniippunga tupermi. Qaamassuaq iluitsoq arnat najorlugit. Tassani eqqaamavakka meeqqat puuliumi eqqortinnikuut pisussinnaanngitsut. Taavalu angutit. Qisummik sanaaq illoq opiumitortut. Tassani ilikkartippaanga mersorneq. Aamma inuunera qanoq ittuusoq paasivara. Så New Zealandimi maorierne taakkua soqutigisorujussuuakka aamma uanga inuunikka tamaasa tamangajaasa eqqaamagakkit. Taanna immaqa eqqumiilaarpoq kisianni ilisarnartorpassuupput angalaaraangama. Paasisarpara nå tassaniinnikuuvunga. Sasorpassuupput soqutigisakka nunap inoqqaavii. Aamma Australiamiillunga indigenous aboriginere taakkua nunap inoqqaavisa aamma taakkua najortorujuuagut. Tassa qamuuna pisuunngortarputit? Ja, tunisisartorujuugami uannut. Allat aamma soorunalimi nuanneqaaq illut tempelerpassuit upperisai tamakkua aamma Buddhakkut tamakku takullugit aamma qamuuna eqqissisimanaqaaq. Tamakkua aamma soqutigivakka. Ja. Så sorpassuupput. Aamma tassa ujaasineq. Nalullugulu ilaa suna ujarlugu aamma taanna tassaniittorujuuvoq. Una oqaatigisat inuunerisimasatit oqaluttualaarsinnaavit? Taanna taava dit liv før nu. Dit liv før nu. Oqaluuserusuppit? Ja, tassami qanga inuunera imaattoq angalanermut atortorujuuara, orlovertarlunga soorlu Israelimiippunga ukioq affaq. Thailandimiippunga qaammatit pingasut. New Zealandimiippunga qaammatit pingasut. Så imaanngilaq sivikitsunnguamik huhej, vilde dyr ilaa taava takunikuuara Australia. Taamaattoqanngilaq, sivisuut atorlugu angalasarpunga soqutigalugu. Aamma kisermaavunga tassami inuunera naallugu kisimiippunga panissaarama, paninnguara nassartarpara alliartoq allereersoq. Så inuunera taamani Pissanganartuuvoq allatut. Kisianni inuunerat tassani uaniittorujuuvoq, niaqora atortorujuuara. Uumatsinga soorlu ilaanngitsoq iluamik. Aatsaat ukiut arlallit qaangiuppata aatsaat ilanngukkami. Aatsaat oqartoqarsinnaavoq: Jeg er lykkelig. Ila qamuuna nuannaartorujuuvunga qanna ilanngukkami. Qanoq taasarnerpaaq overfladisk. Qaava. Qaavatigut. Qulaatungaa, qanoq taasarpaat. Qulaatungaanaa. Ja. Inuuneqarnikuuvunga. Taavalu tamaat pingaartuusoq uannut puigorlugu naluakka, puigorsimavakka. Kisianni eqqariartorlugit takutinneqarlunga inngilerpassuit aamma ikiortaraminga qujanartumik inngileqarpugut tamatta aamma inngiligut aamma taakkua isigisorujuuakka. Aamma inuit allat inngiliit taava. Kisianni imaanngilaq kikkut tamarmik oqarfigisarikka: Haa, inngilitsi aajukkua tunumi. Taamatut inuuneqanngilanga kisianni pisariaqaraangat oqartarpunga inngilitta takusinnaavara tununni tigummiarpaatit. Ikiorlutit. Taava inuit takusinnaavakka eqqissiallattut aamma malugeriataartarsinnaavaat inngilinnik. Aamma ilaannikkut assagut tigusaramikkit. Taavalu tigugaangamikkit. Wow. Malunnartarpoq tiguneqarlutik. Soorlu qamuuna uumaterput atorutsigit suna tamaat malunnalertarput. Kisianni pinnga atorutsigu. Hvad? Ila taava susoqarnavianngilaq. Så ila niaqoq qimalaartariaqarparput uumatinnukartarluta. Imaanngilaq niaqoq soorunalimi imaattorneqassasoq ila kisianni ikke så meget deroppe, tappikaniippallaartassanngilagut. Qanoq siunnersuisinnaava uumatigut qaninnerilissagutsigit? Eqqarsaatigiuarlugu uumatinniittariaqarluta. Taava imaattoq uanga meditation atortorujuunikuuara. Taava tassani uumatinniittarpunga. Uumatinniikkaangatta taava suna tamaat sajuttarami vi vibrerer. Universet suna tamaat aalasarpoq. Kisianni maani nunatsinni oqimaatsorujorujussuarmik aalasarpugut. Så takuneqarsinnaanngilaq sunaluunniit. Sukkanerusumik aalalerutta taava inngilik sorpassuit nuikaasarput. Aamma avataarsuarninngaanniit pulaartoqaleraangatta aamma takuneqarsinnaapput. Men ikke heroppe. Qamuuna takusarpakka. Rosa Marianne, Itilleq ilivara. Ja. Ilinnut Itilleq qanoq pingaaruteqartigiva? Itilleq, det er mit paradis. Tassa paradisera. Illuuteqarama Affaq Olsenilu avinnikuugatsigu affaa pisiarinikuugakku. Aasaq tamangajaasa tikittarpara. Itilleq tarnimut peqqinnarnerpaasoq. Eqqissisimanartorujorujorujussuuvoq. Isikkiverujussuaq. Inoqanngilaq turistit eqqaasanngikkutsigit. Turistit tikikkaangamik allaanngilaq uagut filmertugut. Utoqqarparujorujorujussuuvoq ajaapialerlutik igalikuliassapput. Kisianni tassa qujanartumik Itillimut uninneq ajorput. Så eqqissisimasorujussuuvugut aamma. Igalikumukaraangatta kaa inuppassuit immaqa inuit 40. Uaartorpara taanna. Soorlu Itillimukamallattarpugut inoqanngitsumut. Unnukkut altanimit irskaffiuulluta. Seqineq tarriartornera. Inuuneq nuanneq. Inuunerit ingerlaqqippoq, paniit aamma meeqqiorpoq, ernittaqarputit. Massakkut inuuninni, taakku qanoq inissitigipput? Inuuneriora massakkut. Inutsiaq Malu. Tassa uanga pikka. Qanoq oqassanerlunga qamuuna nalugakku taama asatigisinnaallugit. Soorlu imaanngilaq paniga asanngikkiga, taamaattoqanngilaq. Kisianni ernutakka qamuuna asanninneq allarujussuuvoq. Naak pinngitsoorsinnaanngilakka. Aamma imaanngilaq uanga inuk isumaaluttuullunga. Kisianni ernutakka isumaalugiuaannarpakka. Uffa taamaattussaanngitsoq. Tassa oqartarput meeqqagut asasarparput, ernutagut asanerusarparput. Ja, ilumut taamatut uanga misigivunga. Taamaakkusunngikkaluarlunga soorunalimi assigiimmik tamarmik imaattorpakka kisianni soorlu nukeqarnerusoq taanna ernutannguit. Taamatut ukioqarputit. Inuunerit tassa massakkut oqaraluarpunga 70, kisianni ukiut 71 ingerlanerani inuunerit qanga inissippa? Misigivit inissippunga? Ukiut kingulliit immaqa qulit oqarsinnaavunga. Ja. Tassa inuunera massakkut taamaappoq. Angalaarujussuarneq pisariaqanngilaq. Asasakka najorpakka. Ulluinnarni imaattorpunga, suliaqartarpunga massakkut atuakkiorpunga uanga nammineq inuunera ingerlappara tupaarnaq piumagamikku. Fjernsynertarpunga inuit allatulli. Ernutakka ullut tamaviisa pulaartarput. Inuunera. Ja. Altanimi seqinneraangat ingikkiartortarpunga. Naaporissaarpunga. Naamik, allanngortoqassanngilaq, tassa inuunera uanga massakkut atorluarpara. Aamma timiginngilanga, tassami timera pitsaajunnaarnagami pisuppiarsinnaanangalu. Så inissinnera massakkut uannut tulluarpoq. Rosemarie, inuusunnerusutit immaqa arlaatigut imminut oqarfigeqqissinnaasuuguit. Qanoq oqarfigissagaluarpit? Imminnut tatigineq, imminnut asaneq. Inuit allat qanoq oqaraluarnerpat apeqqutaanngilaq. Ilissi pineqanngilasi. Inuit ajorinnikkaangamik soorlu. Taava nammineq pipput. Uanga ataatsimilluunniit tassani akulerussanngilanga. Tassami uagut ajorisagut milorujuttaratsigu pigerusunnagit. Taava ilisarisoortaratsigu. Taavalu tassami kamakkiartortarpugut. Piumasanngisagut ilisarisooqqittaratsigit. Taavalu ajorinnillugit. Så arlaannik ajorisaqarussi inunnut allanut imminut qivialaaritsi. For ilissinnut nammineq ajorisusi. Oqaatigivat toqu ersigiunnaarnikuullugu. Illimmi nammineq toqunissat ersigivit? Uanga toqunissara oqartoqarsinnaanngilaq ersigigiga, immaqaana una qununalaartoq qanuttut. Sivisuumik uninngassanerpunga oqarsinnaananga, nikissinnaananga, immaqaluunniit Sinillunga toqumut ingerlaannassuunga. Qinusarpunga, oqarlunga, please, toqussaguma ingerlaannarlanga sinikkut. Fordi taamatut uannut imaattorneruvoq. Immaqa aamma allanut soorunami. Kisianni uannut una artornassooq. Nukissaqarnani, susinnaanani, nammineq nerisinnaanani, ikiorneqartariaqarluni. Taanna immaqa kisimi ernumanarnerugivara. Oqarputit atuakkiorputit, kisianni siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Siunissami tassa taanna atuagara taanna naammassiniarpara. Aamma annertulaartorujuuvoq tassa ullut tamaavisa 2 timer allattarpunga. Aamma juullinngulerpoq massakkut nissiararpassuit aamma aallartittussaavakka. Sorpassuupput, imaanngilaq susassaaleqinersuaq atoriga, taamaattoqaavinngilaq. Aamma ingittarpunga nipaarsaarlunga. Ullormi, ullaakkut 1 time, unnukkut 1 time. Aamma sorpassuit oqarfigitittarama aamma uanga tusaasarama. Taanna klarhørende. Taanna pisariaqartittarakku aamma. Qujamasunneq ilinnut qanoq isumaqartigiva? Qujamasuttorujorujussuuvunga. Ukua ajunngitsortagut isiginerusariaqarpagut qujamasulluta. Ukua eqqarsaatit ajorpallaartut aquttoortaramikku inuunerput uagut nuannersut eqqarsaatiginerusassavagut, tassami inuuneq aqussavaatigut tamakkua nuannersut imaattorutsigu, atorutsigit. Så qujamasuttoqassooq tassami inuuneqarpugut, kaattoqarneq ajorpoq. Sorsunnersuaq maani sorsunngilagut, taamaannguatsiarpoq. Taavalu aamma imaattoq inuit allat najorpaatigut tassami nuna sajunneq ajorpoq. Imarujussuaq nakkarneq ajorpoq qilamminngaanniit illorput suna tamaat sissutillugu. Jo, soorunalimi avannaani taamaattoqarnikuuvoq. Kisianni qujamasunnaqaaq nunani maani najugaqaratta inuit allat qanoq aliasuttorujussuullutik, saassutsittarpinngortitaminngaanniit orkaner og anorerujorujorujorujussuaq. Maani anorlertarpoq kisianni taamatuunngitsoq. Så qujamasunniarta. Rosa Marie Elsner, qujanarujussuarlu pulaarsinnaagatsigut. Ilissilu qujanaq tusarnaarassi. Ja. Uagut aamma maanngaanniit Nuunu kaffisoqatigalugu naanialissavarput, qujanaq isiginnaarassi. Qujanarujussuaq.